Etia aji la khobor tu hoile janai di ase. First te ase, ajikali social media te ekta post circulate kuri ase koi, kuntu laga message para tu hoile claim kuri ase ki apni mask tu hoile bishi deri thalise koile apni la body te etu carbon dioxide increase kuri aro oxygen decrease kuri de koina. Etu tu hoile misha ase, fake message ase ena koa la tu dikhi bo ase. Continuously etu eneka mask khan tu hoile apni khan lagabole karne koi ase. Aro government khan para ekta screenshot dikhai kena koi ase ki etu bi misha ase, kuntu te likhi kena ase ki 18 years para over khan vaccine lobole karne yate registered kuri kena link dina ase, kuntu tu hoile misha mishi laga link ase. Etu karne etu khan bi download nakuribi ena koa tu apni khan ke bi janai di ase. The Defence Research and Development Organisation and Centre for Artificial Intelligence and Robotics khan para tu hoile artificial intelligence AI algorithm ekta banaise koa ase. Kuntu laga modot para chest X-ray lui kena etu COVID-19 bemar ase na nai etu detect kuribole, dhuribole paribo koi ase. Tar para koa ase etu tu hoile specially small towns na hoile bosti side te thake nimite bishi modot pabo koa ase. Kile mane choto town khan te, bosti khan te CT scan nai, to etu para bishi modot kuribo. Etu tu hoile almost sob jaga te available ase ena koa tu dikhi bo ase. Aro next te ase, ajikali cryptocurrency laga opor te bishi kotha koi, baba ma khan tu najani thakibo, hoile bi moi koa nishina, etu digital laga currency ekta ase. Apna hath te poisa nai, hoile bi etu apna phone te hi, online te hi poisa thake, eneka moikhan short para bujibole pari ase. Ki jane, future te tu hoile, kali porson tu utu laga hi poisa hoi jabole pari ase, eneka bishi manu para predict kuri ase. Yate Tesla laga CEO tai dunia te sobse thun maju te tai bi ekta ase, Jeff Bezos aro tai jon up down hoi thake. Tu hoile tai para koi ase ki etu cryptocurrency tu hoile koa nishina China future te etu hi hoi jabole pari ase. Hoile bi etia karne tu hoile life saving laga, yani apni bachai na rakhi na aha laga, na hoile etu para rakhi na apni future te kiba ghor banai lobo, na hoile apna family emergency karne poisa rakhi ase koile, enika laga poisa khan tu hoile yate saving kuribole tu wise na hobo ena koa ase. Which means iman safe nai ena koa tu. Iman safe nai nohoi na, completely safe nai, kumi kobole napare etia tak tu. Etu thun manu khan laga ase etu karne. Poisa nathakia manu khan tu etu khan ke ketia bi risk nalubi koa tu apni khan etu bi janai di ase. Aro next ase, Forbes laga report hisab te koi ase ki India laga second richest man, yani Mukesh Ambani laga piche te tai ase, Gautam Adani koina. Tai laga thun tu hoile, tai laga net worth tu hoile 60 billion dollar par hoise koa tu apni khan etu bi janai di ase. Aro next ase, petrol aro diesel laga dam tu aji bi uthia la dikhibo pari ase. Etu saal tu pura etu since January para eneka hi uthi na ahi ase. Etu uthia piche te Delhi te, India laga capital city te, rupees 91.53 per litre ase koi petrol laga dam. Diesel laga dam 82.06 per litre ase koi. Mumbai te 97.86 per litre ase petrol laga. Diesel laga 89.17 per litre ase. Etu nishina Chennai, Kolkata te bi 90 plus, 90 plus hi dikhibo pari ase. Aro next ase, etu tu hoile bishi mon dukh laga ase, actor Rahul Vohra koina, tai tu ja kali Sunday din te muri jaise. Tai namuri age te, tai para etu tai la Facebook te likhi na thakise ki tai better treatment lagi ase koina, bishi bhal treatment lagi ase koina likhise. Aro alag post te ekta likhi na thakise ki tai tu hoile bishi hospital bhal, kuntu bisna te etu oxygen supply thik thak thaki ase, etu lagi ase, hoile bi tai etu napai kena ase, eneka likhia tu dikhibo pari ase. Hoile bi last te tai laga post ekta likhi na thakise tai para, etu tai muribole ase koina jani jaise hola, tai para yate likhi na thakise, "Mujhe bhi treatment acha mil jata, to main bhi bach jata, tumhara Rahul Vohra," koina. Moi bi bhal treatment paise koile bachi jabole thakise koina tai mon dukh kurina likhia tu dikhibo ase. Etu piche tai muri ja tu dikhibo ase. Etu piche te bishi actor actress khan para tai mura la tu hoile failure of system ase ena koa tu dikhibo ase. Aro etu la opor te ekjon actress para tu hoile likhi na thakise social media te ki etu la khobor tu, etu la message tu hoile Sonu Sood ke punchise koile alag hobole thakise, na hoile bachi kena bi thakibole parise. I wish etu Sonu Sood e punchile kiman bhal koina likhia la tu dikhibo pari ase. To ete para moikhan janibole pari ase, manu poisa thake khan hoile bi khud bisna napai kena, nahole hospital te etu takhan ki lagi ase etu napai kena bi muria la tu dikhibo pari ase. Aro next ase, Delhi laga Saroj Hospital koina thake te 80 doctors tu hoile corona bemar lagise koa tu apni khan etu bi janai di ase. Aro Assam te 3.7 magnitude para aro bi earthquake aise koa tu apni khan etu bi janai di ase. Aro next ase AIMIM laga chief para koi ase ki Prime Minister Narendra Modi para tu hoile kun khan etu corona bemar para murishe, etu khan laga family khan logote etu maaf mangibo lage ena koi ase. Tai para koi ase kun manu khan oxygen nathakia para, nahoile bisna short hua para, dawai thik nathakia para murishe, etu khan opor te tai etu maaf mangibo lage ena koi ase. Tai para koi ase, tai tu hoile etu parliament khan logote aro press logote etu la opor te kotha kuribole bhoi kuri ase ena koi ase. Tai alag alag etu cemetery laga opor te, nahoile burial grounds laga opor te kotha koi, manu muria laga, phela laga, etu khan laga, hoile bi hospital laga kile bi kotha nakure ena koa tu dikhi ase. Aro next ase, etu tu hoile bishi shocking laga ase. Uttar Pradesh laga police khan para ja kali Sunday din te satjon manu dhurishe, kuntu te chor manu aro dukan manu mili ase. Etu kina hoishe, manu muria laga, muri kena phela laga, takhan etu kapra boga khan ki ki thale na, enika khan laga cemetery te, crematorium kuntu te manu phelai cholai kena, utu te laga chor kurishe koi, chor kuri kena utu dukan manu ke lui jai, aro utu dukan manu para tholai kena, tai laga company laga sticker thali kena, aro bikai thakishe koi ase. To etu chor manu khan tu hoile 10 saal para chor kuri ase koi. Etu manu muri jala kapra khan kiman lui kena aro dukan te branded nishina kuri na bikai thakibo. Enika bi bishi manu khan nahoa laga kuri ase. Aro next ase, Dimapur laga oxygen plant tu hoile kali para ene 11th of May para operational hobole ase koina Health Department laga officials khan para koa tu dikhi ase. Aro next ase, Nagaland Health and Family Welfare Department laga senior official para ja kali Sunday din te claim kuri ase koi, yani exactly hosa ase na nai kun kobo pare, hoile bi tai para claim kura la hisab, moikhan Nagaland te oxygen stock tu hoile sufficient ase, thama tham ase ena koi ase koa tu dikhi ase. Well, ena thakishe koile bishi khobor bhal ase, hoile bi moikhan Nagaland te oxygen lagi na enika manu khan bishi bemar uthia time te hi moikhan janibole paribo kiman ready ase aro kiman available ase. Aro next ase, the Naga Students Union Bangalore khan para tu hoile inform kurina koi di ase ki takhan para COVID-19 counseling team aro response team tu hoile takhan etu khuli kena ase koi, form kurina ase koi. Kuntu para tate moikhan Naga manu khan Bangalore te thaka khan ke modot kuribole karne koa tu dikhi ase. Yate moi takhan laga numbers khan di ase, apni khan yate screenshot kurina najana manu khan ke bi punjai dibi. Aro next ase, etu tu hoile bishi mon dukh la kotha ase. Myanmar te tu hoile hodai bia bia hi hoina jai ase, aro military khan para manu khan ke awaz dabai dibole karne ki nakura laga nai, kishim kishim kura tu dikhi ase. Etia bi Myanmar laga poet, yani kun khan para kisa khan kagas te ki ki te likhe, tai la naam tu hoile Khet Thi koina thakishe ase. Tai bi morai dia la tu dikhi ase. Etu morai dia la kisa tu hoile bishi mon dukh ase. Tai la maiki para koa ase, Saturday din te tai jon ke bi thuri kena lui jaise koise, huda hudi kuribo koina. Etu piche te tai maiki ke tu hoile huda hudi kurina chari dise koise. To tai laga mota ke tu interrogation lui ase koina, ene huda hudi kuri ase koina, tai la maiki ke chari dise koise. Next morning te, ja kali Sunday morning te, tai laga maiki ke koise ki apna mota hospital te jaina look kuribi koina. To tai tu bhabise thing hat kiba bhangai di thakibo, mari thakibo koina bhabi na jaisele, muri kena thakise koa tu dikhibo pari ase tai laga mota tu. To etu hospital para tu hoile claim kuri ase koi ki tai heart problem thakise koina. Hoile bi tai la maiki para utu death certificate bi sa nai ena koa ase. Kile mane tai jane ase etu misha hi ase koina. Aro tai laga gao under te kunba organs khan tu hoile, yani ki kobo, moikhan kidney khan kobi, liver khan, ena koa laga exactly ki laga organ ase nai, hoile bi Nagamese para najane para koa ase example karne, ena laga nathaki kena harai kena ase ena koa tu bishi mon dukh la tu dikhibo pari ase. Aro Myanmar laga military khan para etu bi koi ase ki kuntu ASEAN ase, moi apni ke last time bi koise, the Association of Southeast Asian Nations, takhan para panchta point banaise etu Myanmar te peace anibole karne. Hoile bi takhan para etu bi koa ase, etu bi, etu khan laga leaders khan bi Myanmar te ahibole nadibo until and unless takhan stability nahua tak tu ena koa tu dikhibo pari ase. Etia moi apni ke corona laga status tu Nagaland, India aro world laga te jaldi janai di ase. Sob nakobo, kiman etia lagi na ase, kiman murishe etu hi kobo. Moikhan Nagaland te bishi uthi na jai ase. 2809 manu etia lagi na ase, aro 130 manu murishe. Ja kali para tinta manu murishe moikhan Nagaland te. India te 37,45,237 manu lagi na ase, aro 2,46,116 manu murishe. Dunia te 1,92,29,689 manu lagi na ase, aro aji tak 32,97,034 manu murishe koa tu apni ke etu bi janai di ase. To aji la khobor iman thaise, apna video tu important lagi ase koile apna friends, family logote share kuri dibi. Moi la kam khushi hole like kuri dibi, aro notun manu ase koile subscribe kurna bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nishina future some important news update nishina kurna sabole karne. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, aap sob stay strong, stay safe, pray for the world. Kongna lem, Nagaland.